فقال تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل تتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أوصيكم بأصحابه ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. عليكم بالجماعة وإياكم والفرقة فإن الشيطان مع الواحد وهو من الاثنين أبعد. من أراد بحبوحة الجنة فليلزم الجماعة. عليكم بالجماعة ومن شذ شذ في النار. صدق الله وصدق رسول الكريم. Bapak-bapak, ibu-ibu, para jemaah tiang yang insyaallah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, puji syukur te uleqne tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahwa leq kelem siq bagus niki, leq kelem siq muliayang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala niki, pedaitinne ite, kumpulangne ite dalam satu agenda, yaitu bermuzakarah. Bertepatan leq bulan niki, bulan taoq Allah Subhanahu wa Ta'ala ngelahirang sopoq manusia siq sanget temuliayang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angkun kemuliaanne sino ndeq naraq lebih mulia siq Nabinte Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kedua kali, selawat dan salam ndaq tapade lupaq aturang tipaq Nabinte Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan sama-sama melafazkan selawat, semoga perkumpulante leq kelem si mangkin niki tebeng berkah, sehingga mudah-mudahan tiang pelungguh senamian si hadir leq kelem si mangkin adalah umat Nabinte si paling utame mauq sepaat eraq leq jelo kiamat. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Bapak Ibu para jemaah hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Jari, leq kelem si mangkin niki, karena niki adalah bulan taoq Nabinte telahirang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka leq bulan niki tapade bersyukur, tapade berterima kasih tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa leq bulan niki masih bengne ite idup. Namun demikian, sebagai bentuk rasa syukurte tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala, perlu tapade paham, perlu tapade kenal, perlu tapade dalemin tentang hal ihwal siq berkaitan dengan keadaan dan kondisi Nabinte siq telahirang leq bulan niki. Jari, kereng ite ngaraninne bulan niki adalah bulan Maulid dan bulan Mulud. Maulud. Jadi, ketika dengeno Maulid, dah hati-hati. Ketika dengeno Maulud, dah hati-hati endah. Karena ketika dengeno Maulid, berarti ginte bicaraan siq lahir. Berarti Nabinte kenante. Mun de pade ngeno, ya, memperingati Mauludun Nabi, berarti ginte bicara tentang waktu kelahiran Nabinte. Laguq nengke leq jamante nengke, bapak-bapak, ibu-ibu, kumbeqne terus ta perlu pahamin hukum serta dalil-dalil pelaksanaanne, karena base jamaq no nengke lueq dengan, ya, ndeqne paham. Ya, lueq dengan ndeqne ngerti. Ngumbe angkune ndeqne ngerti, coba de bayangang, ya. Ya, de cek ke bareh leq dalem bahasa Arabne. Ya, Ketika seseorang itu menentang tentang peringatan Mauludun Nabi, berarti ia nentang kelahiran Nabinte. Sai-sai nentang kelahiran Nabinte, sugul ia dengan Islam. Si kedua, ketika anda memperingati Mauludun Nabi, berarti ida meringatin tentang waktu kelahiran Nabinte. Angkaq sai-sai ndeq nengangguang Maulidun Nabi, kanca Mauludun Nabi, sugul ia dengan Islam. Maraq bahasa jamaq no, apa arti maulid? Memperingati ke waktu kelahiran Nabi. Berarti dengan si lahir. Sedangkan lamun tang no Mauludun Nabi, berarti ite meringati, ya, apa, waktu kelahirannya. Ini dah onyaq-onyaq. Ya. Jadi leq zaman Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, bare de buka Barzanji sino, araq dua model dengan si ndeqne demen gitaq kelahiran Nabinte. Sai sino, sebutangne leq dalem Barzanji sino, araq dua model manusia si ndeqne demen gitaq Nabinte lahir. Sai sino, pertama pendeta dengan Nasrani. Si kedua, sai sino, tukang-tukang seher. Ndeqne demen gitaq Nabinte lahir. Angkaq lamun araq leq gubuk de, ndeqne demen gitaq kelahiran Nabi, dengan Nasrani sino. Ya, berarti dengan Nasrani. Karena si ndeqne demen gitaq Nabinte lahir sino adalah dengan Nasrani kanca tukang-tukang seher. Coba de baca Barzanji sino. Namun demikian, si perlu te pada pahamin tine. Jadi ndeqne sekedar tengeno apakah Maulidun Nabi sine kanggo atau ndeq. Ya? Nah, jadi lamun teng gawe pegawean sino harus den datengang dalil. Pada mangkon dengan si bebalaang. Ya. Lamun tebebalaang dengan maulid, mun tembalaq dengan ngerayang kelahiran Baginda Rasul, harus naraq dalil. Ndeqne bau de bedalil bahwa maulid tine ndeq nauh gawean si Nabi. Bodoh ite. Ndeqne bau de piaq dalil bahwa dengan si ngaraqang maulid sine, ya, dengan si ndeqne ngaraqang maulid sine, ndeqne bedoe dalil. Dengan si ngaraqang maulid sine, ya, bedoe dalil. Artine ngene. Coba de bayangang ya. Karena sering ungkapanne muncul apa? Pertama, lamun tetu bagus maulid sine, ya, ndeqne mungkin Nabi ndeqne ngerayayang ya. Ino pertama. Si kedua, lamun tetu bagus maulid sine, pasti gawene siq dengan apa? Ulama-ulama salaf. Lamun tetu maulid sine bagus, pasti ongkatne, ya, maulid sine gawene siq para sahabat-sahabat Nabi. Ya. Lamun de bedalil ngadu sesuatu si ndeq nawang gawean siq Nabi, jelas kebodohan leq ite no. Jadi mun teng bedalil harus ngadu Al-Quran kanca hadis. Nah, nengka de gitaq ya. Jadi ide si maulid sine, araq ke dalilne atau ndeq, nyelegaq dalilne. Justru dengan si ndeqne maulid ino, satu pun ndeq naraq dalilne. Ndeq naraq dalilne sekeq-sekeq. Ya? Ya tu tiang no, ya bodoh gati dengan si ngeno maulid sino bid'ah. Ya? Ya sangat bodohne. Ya tu tiang keno ide. Nengka de onyaq-onyaq. Nengka lueq dengan lalo sekolah, nah keto-keto ngentut Mekah. Ku mere tiang ngeno ngentut, uleq-uleq naraq dua pengajianne. Mun ndeqne bid'ah, syirik. Enggak-enggakne no mun ngaji leq Mekah. Jadi lamun ino hasil pengajian te, ite-ite beto te ngaji. Ini hati-hati. Makanya ketika tangno pegawean sino bid'ah, ketika tangno pegawean sino tertolak leq dalem agama, harus temunculang dalilne. Ndeqne bau de bedalil ngeno, ndeqne wah gawean siq Nabi. Ndeqne bau jari dalilte bahwe pegawean saq ndeqne gaweq ie siq Nabi sino ndeqne kanggo. Nah, nangka degitaq ie. Pertame, tentang peringatan Maulid Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tebahas leq dalem pendapat ulama julu. Nangka tebedalilan ngadu Quran kance hadis. Menurut pendapat ulama mazhab Syafi'i, pertame, ling Imam Jalaluddin As-Sayuti. Sai sino Imam Jalaluddin As-Sayuti sino? Imam Jalaluddin As-Sayuti sino adalah ulama besar leq kalangan mazhab Syafi'i. Leq zamanne ndeq naraq dengan nanding keilmuanne. Paham ya? Ie lahir taun 849 Hijriah. Artine maraq base jamaq, papuq baloq toker goneng, tadi demen lahir. Ya. Jadi Imam Jalaluddin As-Suyuti sine, ie lahir leq kote Mesir. Karangan kitabne sampe 500 kitab, karanganne kitab. Pertame leq antarene adalah syarah kitab hadis An-Nasa'i. Yang kedue, syarah kitab Al-Muwatta. Taoq de kitab Al-Muwatta sine? Kitab Al-Muwatta sine adalah salah satu kitab. Coba de pikirang ke. Coba de ketuan ye. Simbalaq dengan maulid sino, araq ke karanganne kitab? Ndeq naraq. Imam Jalaluddin As-Suyuti sampe 500 karanganne kitab. Ie ngeno sai-sai memperingati kelahiran Baginda Rasul gine ngebenge pahale siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ino pertame. Si kedue, Sayyid Ahmad bin Zaini Dahlan adalah seorang mufti Syafi'i di Makkah. Dalam kitabnya bernama Siratun Nabi, beliau mengatakan bahwa memperingati Maulid Nabi sino akan diberi pahala bagi umat Islam. Si ketelu, ya, tersebut leq dalam kitab Sirah karangan Syekh Al-Halabi. De bukaq kitabne. Angke dengan siq ngeno ndeqne kanggo maulid sino, kitabne araq sai. Paham ya, de? Kitabne araq sai. Kitab sai bacane Kitab Al-Albani. Ie siq ngeno ndeqne kanggo. Paham ya, de, ne? Ha, ini. Si ketelu, si keempat, de bukaq leq dalam kitab Imam Abu Hanifah. Ya, kitab Imam Abu Syamah. Taoq de Imam Abu Syamah sine adalah guru lengan Imam Nawawi. Guru lengan Imam Nawawi, ie siq kadune kitabne ngaji siq dengan Wahabi no. Kanggo de maulid ling Imam Nawawi. Nengke ie balaq dengan maulid, sementara kitab ulama siq nganggoang maulid ino bacane. Kan aneh aranne. Ini de hati-hati. Harus de paham gatine. Angkaq dengan meringatin maulid sine, berarti ide luar biase keimanante. Coba de baca Al-Quran. Apa ling Al-Quran sine? "Wa man yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub," ling Quran. Sai-sai ngagungang kebesaran Allah, ino tandan atene beriman ling Allah. Coba de ketuan ni. Simbe tanda kebesaran Allah si paling beleq, kelahiran Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Endeqne lahir Nabinte, ndeq naraq dengan Wahabi no sembahyang. Endeqne lahir Nabinte, ndeq naraq dengan Wahabi no gin ngaji. Endeqne lahir Nabinte, ndeq naraq dengan Wahabi sino gin ngumbe, gin bace kitab. Ini dipahamin ya. Cuman harus de, ketika de nyampeang hukum, de bedalil. Ndaq kene paran de nungkulang siq dengan Wahabi no. Karena Wahabi no sekediq-kediq harus dalil. Ya, sekediq-kediq dalil. Mun dem angkaq mun tiang no ie, ya. Satu ketika, lamun tebahas masalah dalil, lueq ne paham Wahabi sine. Pada maraq misal contoh ine. Wahabi sino, Kereng ie muni, laguq tiang beketon areq ke Wahabi teh. Lueq. Jadi, paling-paling Wahabi sino, maulid sino bid'ah. Ziarah kubur sino bid'ah. Dengan nine sembahyang berjemaah bid'ah. Bertawasul bid'ah. Dengan ngurisang siq beruq ino gelining bid'ah ongkatne Wahabi no. Laguq coba de ketoanin ie. Siq mbe pengertian bid'ah pasti ndeqne paham Wahabi sino. Ie sekadar nyebut aran bid'ah. Paham ya, Dena? Ndeqne paham definisi pada maraq misal. Ketika nang eno maulid sine ndeqne wah ngerayaqang si Nabi. Ndeqne paham. Maulid sine ndeq wah gaweang si Nabi, lamun sino jari dalil te, tu ndeq tekanggo gawe pegawean, coba de ketoan ie. Ketika ne belajar ngajar anak buahne baca Quran, ajarne anak buahne idgham bigunnah. Wah ke Nabi ngeno idgham bigunnah. Ndeqne wah. Wah ke Nabi ngajar sahabatne ikhfa hakiki. Coba de ketoan Wahabi no, mbe dalilne idgham bigunnah. Mbe dalilne ngajar dengan ikhfa hakiki. Mbe dalilne ngajar dengan iqlab. Ndeqne araq sampai kiamat ndeqne gen dite si Wahabi no. Berarti Wahabi no dengan bid'ah. Kenapa? Nang gawe pegawean ndeqne wah gawe si Nabi. Ino pertama. Paham ya, Dena? Ino si pertama. Si kedua, laeq dengan Wahabi sino, ya, dengan Wahabi sino ndeqne nganggoang rukun sembahyang. Laguq nengka aja kanggo araq rukun sembahyang ongkatne. Coba de beketoan lie. Araq ke hadis atau Al-Quran sing eno, ne dalil rukun sembahyang. Ndeqne araq de mate sampai kiamat mete dalil ndeq de gen dait. Kenapa? Dengan Wahabi sino ndeqne paham maren definisi. Si taoqne apa? Bid'ah syirik, bid'ah syirik, bid'ah syirik. Enggak napa taoqne. Laguq mun de ketoan ie, si mbe no orang bid'ah, pasti ndeqne paham. Ndeqne paham. Ie tu nagirang sekediq-kediq bid'ah. Jemaq, daitne dalilne berubah. Kan lain ndeqne kanggo ziarah kubur. Nengkan daitne dalil ziarah kubur, kanggoangne dengan nine no ziarah kubur. Ie tu kono Wahabi sino, ie telat de dalil. Paham ide? Coba de ketoan ke. Angkaq lamun nang eno maulid ino bid'ah, de ketoanin ie si mbe no aren bid'ah. Lamun nang eno si aren bid'ah sino, si ndeqne wah gawe si Nabi. Coba de beketoan le dengan Wahabi sino. Coba de beketoan. Wah ke Nabi sembahyang atau ngebang ngadu cecorong, loudspeaker ngebang. Ndeqne wah, beduk laeq pantokne si Nabi. Paham ide no? Ini kekeliruan-kekeliruan harus de lurusang dengan Wahabi no. Ie bengkok dengan Wahabi no. Lamun ndeq de lurusang ie, salah ide leq agama. Karena araq due ingetang ie, araq sorge, araq nerake. Lamun ide salah, berarti ie gen tame sorge. Lamun ide kenaq, ie gen tame nerake. Laguq harus dengan adu dalil, pendekatan dalil. Nah, neke pertanyaan, beruq dengan pendapat mazhab. Pendapat mazhab. Nah, contohne maraq beruq. Satu contoh, misalnya tiang bukaqang ide, si mbe no aranine bid'ah. Si kereng Wahabi no, no sekediq-kediq ne bid'ah. Dengan baca Quran leq bulan Ramadan, bid'ah. Dengan ngengurisang baca selawat, bid'ah. Dengan bertawasul, bid'ah. De bejampi, bid'ah. Dengan ning ulama bejampi, bid'ah. Ndeqne paham si mbe no aren bid'ah Wahabi no. Padahal ie maraq ndiqne ceket ngadu bahasa Arab. Coba nengke. Ya, pertama, lamun tetu dengan Wahabi no ahli bahasa Arab, nengke tiang suruq embukaq. Pertama de bukaq deh. Ya, pertama de bukaq leq dalem Kamus Al-Muhit. karangan Imam Syirazi. Dah buka atau no? Juz 3, halaman 3. Apa ling dalam kamus bahasa Arab sino? Al-amrul ladzi yakunu awwalan. Ini aran bid'ah leq dalam kamus bahasa Arab. Apa artinya? Sesuatu yang tidak pernah ada contohnya zaman baginda Rasul. Ini aran bid'ah. Angkaq lamun de bedalil ini aran bid'ah. Benyelegaq bid'ah no Wahabi sino. Iye gen paling julu tame neraka Wahabi no. Paham ya? Ini hati-hati. Padahal dalam kamus bahasa Arab apa karena al-amrul ladzi yakunu awalan. Si aran bid'ah sino sesuatu si ndeqna araq contohna leq zaman baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nengka tiang beketuan. Ya, nengka tiang beketuan leq ide. Laeq leq zaman baginda Rasul, apa kaduna bejekat si Nabi? Gandum. Dengan Wahabi apa kaduna bejekat? Beras. Bid'ah atau ndeq? Bid'ah. Coba dah ketuan ke. Sembahyang terawih. Dah kita. Leq zaman baginda Rasul araq telu kelemna sembahyang berjemaah Nabi itu nejeraq. Wahabi pira kelem? Tutu. Sampai 30 kelem. Bid'ah atau ndeq? Bid'ah. Ya tu kongno Wahabi no ndeqna paham aran bid'ah. Baokna doang belo toq setan bekes cebu. Paham ya? Angkaq ndaq da kalah si baok. Artinya apa? Na selaras baok da kanca ilmu nda. Lamun na lebat baok da, ilmu nda harus dipaham leq dalam agama. Ante ndaq sekediq-kediq dengan maulid bid'ah. Dengan meringetin maulid Nabi bid'ah. Ini kan kekeliruan kita leq dalam agama Allah. Si kedua, das degi debuka leq dalam kitab Mukhtarus Shihah karangan Ar-Razi halaman 379. Simbe pengertian bid'ah sino, ikhtara'atu la ala misalin. Sesuatu si ndeqna wah gawe si Nabi. Ino aran bid'ah. Kada hati-hati nyampeang si aran bid'ah sino. Ya? Ke araq dengan jemaah. Araq dengan keto aning tiang leq bale. Araq dengan keto aning tiang leq bale. Ya. Ie keto ngumbe, ie keto nganing tiang. Ie nyalaang tiang ketika tiang bicara tentang masalah bid'ah. Dateng ie dengan telu. Pasne dateng, "Ustaz, mbe dalilne Ustaz no, tusne, ya, bid'ah sino, tusne maulid sino kanggo, tusne baca berzanji sino kanggo, terusne dengan ngurisang ino ngeno sarane." Jadi melene dengan Wahabi sino, ngumbe cara Nabi, nengeno carante nengke. Tapi keliru, karena Islam leq Arab ndeqne pade maraq Islam leq Indonesia. Lamun Islam leq Arab, coba de gitaq pakeanne bejubah. Lamun Islam leq Indonesia bekereng. Melene de pade bejubah. Ino melene de Wahabi. Jari ndeqne ie Islam. Islam itu fi zamanin wa makanin, sesuai dengan kondisi dan tempat. Ini hati-hati. Maka ketika tiang no, mun ngeno, enggak nah. Coba nengke de petang, mbe dalil ne balaq kami enggak ne julu. Mun araq dalil de, jeraq tiang wah maulid. Apa ongkatne? Benduah gawe si Nabi lingan no. Ih, belamuna sini dalil dah wahai bapak-bapak ni tangan. Ya, ide doang nyelegaq. Nengka coba tiang beketuan kitab si jauh de ini, si tengkek de sini, araq kele zaman Nabi, entel ni tangan doang. Ndak de meta jauh-jauh. Ampoq kan menjawab, ndak araq, beda doang bid'ah ling tangan doang. Ini hati-hati. Nah, maka perlu dipahamin ya. Si kedua dia suruq dengan Wahabi sino buka kitab, ya, Al-Muwatta. Halaman 28. Ini kamusne ini. Kan jaya girang anu bahasa Arab, bahasa Arab kan? Tiang demen lamun girang bahasa Arab, tebukang ya bahasa Arab nendah. Ante ne paham, dah buka ya, halaman 28 taoqne. Kemudian leq dalam kitab Al-Munjid, Kamus Al-Munjid, halaman 27 taoqne. Dah baca ya simbeno aran bid'ah. Sehingga paham itu terus. Bahkan ling para ulama, Allah Ta'ala sendiri bid'ah ya. Laguq bani ke ida maran Allah bid'ah. Coba dah baca Quran no. Badi'us samawati wal ardi. Allah menciptakan langit dan bumi tanpa contoh. Nengke pertanyaan teng ite si hadir ini, araq kita bani maran Allah bid'ah? Kenapa? Karena Allah miaq langit kance bumi ndeq naraq contone. Paham ide? Ke nengke jemaah tiang site leda semontong, bani ke ida maran Nabi ente bid'ah? Ndeq tebani. Bani ke ida maran Allah ino bid'ah, karena miaq langit bareng bumi ndeq bede contoh. Sementara si aran bid'ah ino dengan Wahabi ino, si ndeq naraq contone ngono. Padahal Allah Ta'ala miaq langit kance bumi ndeq bede contoh. Sai bani maran Allah ino bid'ah ke? Ah, ini kena angkaq ketika dengeno nyalahang satu pemahaman, harus dah paham dulu tentang definisine. Pada maraq misal, ketika dengeno, ya, maulid bid'ah, dah paham julu, mun ndeq dah ngerti apa aran maulid, jelas ndeq dah gen paham hukumne bareh. Coba dah arti yang adeng-adeng ke. Maulid artine, mun baris bawaq, berarti ite meringatin apa, dengan si lahir. Sai no lahir? Nabi ente. Mun dengeno mauludun, baris dapen ya, berarti ide nginget angkun waktu lahirne Nabi. Benengke mun dah tolak maulidin Nabi, kelahiran Nabi, besugul ide lengan Islam. Coba dah bayangke. Sai-sai nolak maulidin Nabi, berarti sugul ia lengan Islam. Seolah-olah ia muni, "Aku ndeq ku sedu leq kelahiran Nabi." Kan ngeno pada hakikatne ya. Laguq araq dengan muni, ndeq naraq dengan naoq waktu kelahiran Nabi, ya bodoh Wahabi, ndoq baca kitab Wahabi no. Hati-hati. Nah, ya kenan tiang, mun dem buka hukum, pertama ini. Pertama baca sejarah julu. Si kedua, sesuaiang sejarah ino kance dalil hukum si araq. Paham ide? Angkaq lamun ndeq toaq baca sejarah jelas gin temuni, ndeq naraq dengan naoq kelahiran Nabi. Sementara ia sendiri, ya, taoqne kelahiran gurune Ibnu Taimiyah. Coba dah baca mun nyampeang hukum, ya, Al-Allamah Asy-Syaikh, anu. Laguq lamun leq Nabi ndeqne kanggo no sayyidina penghulu. Kebalik ini, hati-hati. Ini ajaran-ajaran dengan Yahudi. Pelan-pelan gina miaq ide lupaq leq Nabi. Laguq, coba dah gitaq ke. Lamun ngumumang pengajian, lamun ngumumang pengajian, ya, akan disampaikan oleh, ya, Al Ustaz sekian, M.C.L.A., M.A. gelarne. Tapi ketika tenoloqang Nabi penghulu, leq julu aranne bid'ah. Mbe muliayan Nabi siq kance guru-guru ino? Ndeq naraq nanding kemuliaan Nabi ente. Coba dah baca sejarahne. Nabi Ismail kance Nabi Ibrahim alaihissalam 600 taun si ndeq neman lahir Nabi ente, wah, temen gitaq kelahiran Nabi ente. Tejakne kaumne Nabi Ismail sino untuk gembira karena akan ada nabi akhir zaman gin lahir leq Nabi Isa. Coba dah bayangang, sai sino Nabi Isa? Nabi Isa ino seorang nabi dan rasul. Utusan Allah. Ia sebutne Nabi Isa alaihissalam sino adalah orang yang sangat dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye 600 taun deqneman lahir Nabinte, tejakne kaumne Nabi Isa alaihissalam sino seneng angkun gin lahir Nabi akhir zaman. Masa ite, coba deh bayangkan, Nabi Isa sino seorang nabi rasul. Si kedua, Nabi Isa no dengan dekat bareng Allah. Si ketelu, Nabi Isa alaihissalam sino, ya, bukan bagian dari syariat Nabi kita. Laguq tejakne kaumne, anteqne gembira nyambut kelahiran Nabi akhir zaman. Karing 600 taun deqneman lahir Nabinte, suruqne kaumne Nabi Isa anteqne seneng gitaq kelahiran Nabinte. Terus ite sai? Nabi ndeq. Amal ibadah ancur. Otangte nyelegat. Gelanyat. Ibadahte ndeq nareman seperne. Terus ndeq tedemen malik gitaq Nabinte lahir. La ilaha illallah. Bembe kegin lengante mauq eraq sepaat dengan Nabi. Ini harus hati-hati nih jemaah. Karena dengan Yahudi no ndeqne bani nejak ide perang nyata-nyata. Mbe siqne? Pada Islamte ngadune. Pada Islamte ngadune. No, lamun wah kacau umat Islam sino, demen dengan luar Islam sino terus. Demen. Coba deh kita leq Perancis nengke. Ya tusne araq sampai piaqne, pelemangne, gambarangne angkun Nabi. Kenapa? Karena leq Perancis sino ndaraq dengan wah nginget Nabi. Ndaraq dengan muliayang Nabi wah. Ino melene dengan Yahudi sino. Sehingga umat Islam yang dijadikan sebagai acuan untuk menghancurkan Islam itu sendiri. Laguq dengan Wahabi no ndeqne paham. Ndeqne ngerti dengan Wahabi, ndeq toq diriqne piaqne provokator si dengan Yahudi. Mun tegitaq akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, degitaq ye. Waktu Nabi, ne degitaq ini. Leq zaman Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, Nabi maulid atau ndeq? Maulid. Cuman cara Nabi maulid sino ngumbe? Puase. Debaca leq dalam kitab, ya, Sahih Muslim. Ya, apa linang no? Leq dalam riwayat dengan seorang sahabat yang bernama Abi Qatadah. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam su'ila an saumil isnain. Ketika para sahabat beketoan, "Ya Rasulullah, ya, ya kumbeqne terus demen puase Senen?" Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi bejawab, "Fihi wulidtu wa fihi unzila ilayya." Terus ku puase leq jelo Senen, aku ngingetang diriqku, ine jelongku lahir. Nabi ngeno. Terus nengke araq dengan ngeno, ndeq naraq dengan naoq jelo kelahiran Nabi. Hadis sahih ini, ya kono Wahabi no ya bodoh. Paranan ndeq naraq dengan naoq kelahiran Nabi. Coba de baca leq dalam kitab, ya, riwayat dengan Imam Muslim, dengan seorang sahabat yang bernama Abi Qatadah. Ketika Nabi ditanya tentang puasa yang dikerjakan pada hari Senin, maka Nabi menjawab, "Terus ku puasa leq jelo Senin karena aku ngingetang bahwa ini jelongku lahir." Berarti Senin lahir Nabi. Terus naraq muni ngeno, ndeq naraq dengan naoq, ndeq naraq ulama naoq kelahiran Nabi ente. Kan dengan bodoh muni ngeno. Berarti nyata-nyata, ya maran diqne ahli hadis, laguq kebodohanne tempuh. Oke, paham dengan ini? Ini hati-hati. Ini dalil pertama tentang, oh, berarti Nabi maulid. Si kedua, sahabat ngumbe angkune. Coba de gitaq, ketika Nabi Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam hijrah leq kota Madinah. Ketika Nabi ente dateng tipaq kota Madinah, lamun laeq Yasrib aranne, ndeq neman aran Madinah. Kota Yasrib aranne. Ketika Nabi ente dateng leq kota Madinah, sambutne siq para sahabat kedatengan Nabi ente ngadu rebane. Thala'al badru alaina. Ngeno kan, ye terus dengeno. Lamun araq dengan nyenyunatang, Kumbe dan thala'al badrun alaina. Baca ide no, kumbe ide ngingetang bahwa besunat ini syariat Nabi. Terus dah beselaman jeraq sembahyang sino, ide ngingetang diri dah bahwa beselaman ini syariat Nabi. Laguq dengan Wahabi no araq dua pengajiannya bid'ah syirik, bid'ah syirik, bid'ah syirik. Ini tawaran hadis dah. Ini hati-hati deh. Onyaq-onyaq. Paham ide no? Jangan deh. No, araq dengan besiaq. Laguq mohon maaf, ndeq tenyelaq ini ndih. Araq dengan besiaq. Semamaqne ye bekemelean. Nah, kadang ada pada bekemelean bapak-bapak deh. Cemburu ibu-ibu laun. Ya, araq bapak semamaqne ye bekemelean. Beneng kekendaitan ye bekemelean. Seninaqne ini becadar. Paham ide? Semamaqne Wahabi. Seninaqne becadar. Kendaitan ye bekemelean bareng dengan nine lain. Le uleq-uleq mbelaangne lumur si seninaqne. Pelentongne si panci. Ngomeng ngecapne, jangan si kelanget tumpahangne. Apa ongkane ngeno seninaqne lepas cadar bi ndaq bi ngeni. Apa ongkane matame nyuruh aku becadar, cukup milih becadar ngono. Berarti ndeq ngadu iman, paksaan. Ini hati-hati sampai ngeno ungkapan kasarne. Ke. Ante nyuruh aku becadar, cukup milih becadar. Sebenarnya aku demen becadar ngono. Ini hati-hati. Nah, ini artinya apa? Ketika tengeno ndeq kanggo harus naraq dalil. Coba engke, naraq dengan maulid ini ndeq kanggo, sekeq dalilne doang. Silengan Quran bareng hadis mbe. Dia pada gitaq ya. Nabi ndeq wah nyuruh ita. Jadi ingetang ya, angkat yang beketoan nih. Muna ino jadi dalil te bahwa Nabi ndeq wah nyuruh ita ngerayang kelahiran Nabi ne. Muna ino jadi dalil te. Wah ke Nabi besuruh miaq ide nyuruh ide buku apa bukuang tafsir. Wah ke Nabi nyuruh ide bukuang ilmu hadis. Wah ke Nabi besuruh nyuruh ide bukuang ilmu fikih. Si ajarne murid-muridne. Ndeq naraq, ndeq wah besuruh Nabi. Paham ide no? Bahkan laeq ketika nembukuang Al-Quran, ya, ketika nembukuang Al-Quran, datang Umar, terjadi peperangan Yamamah aranne. Peperangan Yamamah ino sampai 70 sahabat si hatam Al-Quran ninggal dunia. Sehingga berpikir Umar bin Khattab, lemune terus ngene umat Islam sine, lemune terus ngene kondisi umat Islam sine gina punah dengan si hafal-hafal Al-Quran. Ndeq naraq gina dait si umat Islam leq mudi. Sehingga datang Umar ino tipaq Abu Bakar. Apa ling-ling Umar? Wahai sahabat Nabi, ya, wahai sahabat, wahai khalifah Allah, wahai khalifah Allah, jari ndeqne bau ke tebukuang Al-Quran sine ni. Ndeqne bau ke tebukuang Al-Quran sine. Ndeqne bau ke tebukuang Al-Quran sine. Apa jawab Abu Bakar? Ndeq ku bani gawe pegawean si ndeqne wah gawe si Nabi. Ndeq ku bani, ling Umar, ling Abu Bakar. Terus Umar ino, apa arne? Umar bin Khattab ino dateng. Sampai-sampai bengne kemudahan, terus ne panggil tukang tulis Nabi si Abu Bakar. Sai tukang tulis Nabi? Zaid bin Zabit. Mudah mele baca hadisne, leq kitab Imam Bukhari Muslim taoqne. Tolong jelasangne, ketika ne manggil Zaid bin Sabit, apa lingne ling Zaid bin Sabit, "Wahai Zaid bin Sabit, ide kutugasang nulis Al-Quran engke. Karena lueq umat Islam si perang ine, beq mate si hafal-hafal Al-Quran." Apa ling Zaid bin Sabit, "Demenan aku de suruq mindah gunung Jabal Sur sino, ketimbang de suruq aku nulis Al-Quran ini, karena ndeq naraq perintah dengan Nabi." Laguq apa gitaqne? Kemaslahatan umat. Kemaslahatan umat sini gitaqne, sehingga beruq ne mele Zaid bin Sabit. Padahal ndeqne wah gawe asi Nabi. Pada peringatan Maulid Baginda Rasul sine, masaqne besuruq bae Nabinte, Nabinte sino de taoq ye, sesuatu siq nyangkut leq dalem diriqne, siq berhubungan leq dalem diriqne, ndeqne wah nginget si Nabi. Ndeqne maraq ite. Lamun ite sekediq-kediq harus te manggayang diriq, lamun Nabi ndeqne girang. Nah, ite siq jari umatne sine, ya, padahal lueq dalilne. Pertama dalilne, apa linang noling dalem Al-Quran, tebaca dalam Quran surah Yunus ayat 58, "Qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu." Cukup lamun dengan beriman ini jari dalil sekeq cukup. Seduh ya. Ndeqne perlu lueq dalil. Ya tu kekeno ida. Masaq ta cinta leq Nabinte perlu dalil. Masa untuk mencintai Nabi harus dengan dalil? Coba de kita, te cinta leq kemeleqante, ulaq de meta dalil ke. Leq waktu ne bekemeleqan bareng inan tiang, ulaq de meta dalil ke. Kan ndeq de ulaq. Cinta leq anakte, wah de meta dalilne. Masaq leq Nabinte to te cinta, ulaq itu juga meta dalil. Ini hati-hati. Ya tu tiang keno ida hati-hati. Dengan Wahabi sino memang hadis Quran bacana laguq karakter pemikiranne hati-hati dah. Ya? Memang bacang ni de Quran hadis. Laguq hadis sino kena. Laguq dengan si baca ya ndeqne paham. Si baca ndeqne paham. No, sehingga ulama-ulama lain, maraq Imam Jalaluddin As-Suyuti, termasuk Imam Asy-Syafi'i, termasuk Imam Nawawi. Lah, pengarang hadis sine. Hadis si karangne sine, ye girang bacane si dengan Wahabi no. Apakah Imam Nawawi, Imam Syafi'i, Imam Jalaluddin As-Suyuti, guru lengan Imam Jalaluddin As-Suyuti, guru lengan Imam Nawawi, apakah ndeqne paham hadis gitu ngarang maulid? Pasti ya paham. Bahkan bedoe ya kitab hadis karangan ilmu hadis. Ini hati-hati. De jaga ini no bagus. No. Si kedua, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." De buka di dalam Al-Quran surat Al-Anbiya ayat 107. Ini dalil te. Apa artinya? Kami tidak mengutusmu, wahai Muhammad, kecuali sebagai rahmatan lil alamin. Jadi rahmat si paling beleq, sementara leq dalam Al-Quran sino, "Qul bi fadlillah wa bi rahmatihi," ling Quran. Bergembiralah engkau dengan rahmat Allah. Sementara leq dalil Al-Quran si lain, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Si aran rahmat sino, Nabinte si lahirangne. Hani. Paham dan enggak ini? Jaga deh, insya Allah, mudah-mudahan. Ante ndak ada terkicuh. Ndak ada terkicuh. Karena lueq ye, sebenarnya, ye ndeqne paham. Ketika ndak ngarang maulid, ndeq tao aran maulid. Ya, genane maulid sino, ya, dengan Wahabi no girang suuzon leq baturne. Dengan maulid, parane dengan maulid sino ngaken-ngaken jaje. Eh? Haram nggak ngeno? La ilaha illallah. Kanjak ye ngeno, apapun mun tang haramang harus ngedu dalil. Nengke pertanyaanne, araq ke dalil sing ngaramang ide ngaken jaje maulid? Iye tu kok ngono ya ngarang-ngarang doh, suruh be tobat dengan Wahabi ni. Mun mate ngene angkune neraka tao ne wah. Neraka tao ne de onyaq-onyaq. Ya? Ha ini. Paham ya nengke nah? Ya, jaga nengke. Memang ada dalil yang disampaikan. Laguq dalil ini ndeqne dalil malaq dengan maulid. Mbe dalilne dengan Wahabi sino? Pertama, bacange de hadis Imam Bukhari dan Imam Muslim. Laguq leq kanak sitono leq si mondok leq pondok tiang leq bale. Ya, apalne kitab ini si kanak ni. Ya, apa ongkatne? "Man ahdasa fi amrina hadza ma laisa minhu fahuwa raddun," ling dengan Wahabi nu bacange de hadis. Hadis ini sahih atau ndeq? Sahih. Karena periwayatnya adalah Imam Bukhari dan Imam Muslim. Hadis sahih. Apa artinya? Barang siapa yang di dalam urusan kami mengada-adakan soal yang bukan tentang urusan agama, maka perbuatannya ditolak. Sai-sai ngaraqang pegawean yang bukan pegawean agama atau pegawean agama tu araq-araqang ndeq naraq dalilne, maka perbuatan itu ditolak. Ya tu kono, da maulid araq ke dalilne, araq. Nengke pertanyaannya keton be dalil dengan balaq dengan maulid, napi keton? Lamun ida maulid due dalil de. Pertama da buka leq dalam Al-Quran surah Yunus ayat 58. Si kedua da buka leq dalam Al-Quran surat Al-Anbiya ayat 107. Ya? Ini dalil de. Lamun yen keton be dalilne. Pasti dalilne adalah ndeq ne wah nggawe si Nabi. Ha, ini hati-hati. Ke onyaq-onyaq ida nengke ini. Ya, harus dah hati-hati. Ya, hati-hati sekali. Dalil si kedua, apa ini? Anna khairal hadis, ini si masyhurangne. Anna khairal hadis kitabullah, wa khairal huda huda Muhammad, wa syarrul umuri muhdatsatuha, wa kulla bid'atin dolalah, wa kulla dolalatin finnar. Sebaik-baik, ya, sebaik-baik petunjuk adalah, sebaik-baik ungkapan adalah Al-Quran. Sebaik-baik petunjuk adalah petunjuk dari Nabi sallallahu alaihi, wa syarrul umuri muhdatsatuha. Ini dalil si kadune balaq ida ning kubur. Ini dalil kadune balaq ida maulid. Ini dalil kadune balaq ida pada baca selawatan. Ini dalil kadune balaq ida baca yasinan. Ini dalil kadune balaq ida ngendengang dengan si mate. Laguq dalil ini ndeq na iya, toq na bekadu. Si kenane, da buka leq dalam kitab Imam Nawawi rahimakumullah. Di da buka leq dalam kitab, ya, apa arne, guru dengan Imam Nawawi, yaitu adalah sai aran guru Imam Nawawi, apa, Imam Al-Ghazali. Guru dengan Imam Al-Ghazali mengatakan apa? Hadis ini berkaitan tentang hukum-hukum pokok agama. Contohnya, mun araq ida sembahyang zohor, wah araq nyata dalilne empat rakaat, piaq de jari lima, ini kenane bid'ah dolalah. Perkara baru, si karang-karangne, wah nyata dalilne dohor empat rakaat, piaq de jari lima, ini kenane bid'ah dolalah. Wah nyata dengan puasa bulan Ramadan, sunide puasa leq bulan Zulhijjah. Ini kenane bid'ah dolalah. Lamun maulid, ndeq naraq dalilne dengan bebalaqang dengan maulid. Ha, ini hati-hati. Ya, peras de nengke. Angkaq, ndeq naraq alasanne ndeq dengin pada maulid. Ndeq naraq. Ya, ndeq naraq alasanne ndeq dengin pada ngerayaqang maulid baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya, peras de nengke ini. Nah, ini jaga. Ya, ke. Araq di sulang juluq ke. Coba juluq. Sehingga ndaq Nabi endah ndeq ne wah merentah ite nggawe kelahiranne. Oleh sebab sine ndaq pada gawe iya kengen lah. Jari Nabi, ya, ndeq naraq dengan naoq kelahiran jelo kelahiran Nabi, tanggal kelahiran Nabi, kance ndeq ne wah nyuruq ite siq Nabi ngerayaqang maulid baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya, maka ndaq pada gawe iya. Jari ndeq ne iya jari dalil mun de balaq dengan, ndeq ne iya gin jari dalil te, ndeq ne iya gin jari alasan te balaq dengan, harus ne datengang dalil dengan Quran hadis. Ndeq ne bau no jari dalil. Masalah Nabi ndeq ne wah nyuruq sahabatne, ndeq ne wah nyuruq ite, "Aku jemaq mungko wapat pada rayaqang mau hari kelahiranku," ndeq ne ulaq. Laguq ite si jari umatne sebagai bentuk cintante, masaq Taurat suruq ite siq Nabi? Lamun dengan cinta leq Nabi ne, ndeqne perlu teperintah. Paham ya, dene? Ini hati-hati. De bayangang maraq diriq de. Maraq de cinta leq seninaq de, ide siq pade lengan Malaysia. Ya? Isiq cinta de leq anak de, ndeq de ulaq badaq ye kubeliang kempe kalong atau ndeq. Kubeliang kempe keriun ke atau ndeq. Langsung beliang de ye. Bentuk apa? Bentuk ekspresi lengan cinta de leq anak jarin de. Masa leq Nabi ente perlu tesuruq terus tegen ingetang Nabi ente? Kan dengan bodoh aranne, tesuruq juluq megawean, terus nagin gawe. Padahal ye sendiri muni ngono, tecinta leq Nabi. Ya, ikuti sunnah Nabi. Turut ape siq suruqne te siq Nabi. Demenang Nabi ente, lamun dengan cinta ndeqne perlu tesuruq. Masa tesuruq ye juluq nginget Nabi? Mun dengan tetu cinta ndeqne perlu tesuruq. Siq kedua, ya, tentang kelahiran Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam dalam sejarah Islam berbeda ikhtilaf para ulama sejarah. No, cuman jelo lahirne Nabi jelas leq dalam hadis jelo Senen. Wafatne Nabi ente leq jelo Kemis. Hadis ini. No, masalah tanggalne, para ulama berselisih pendapat. Araq ulama ngeno, ya, tanggal 12 Rabiul Awal. Laguq sepakat sebagian ulama bahwa Nabi lahir tanggal 12 Rabiul Awal. Araq ke dalilne atau ndeq? Jari sejarah ino ndeqne selapuqne mesti harus dengan dalil. Ndeqne mesti masa sekediq-kediq harus dalil de pete. Bemate so dengan. Dah sembahyang, contoh. Coba nengke ide siq hadir ini, sekediq-kediq harus dapat dalil. Ya, misalnya, dem buteng. Coba ketuan ibu-ibu. Ibu-ibu mbe dalilne buteng? Takbir mbe dalilne takbir? Ruku mbe dalilne ruku? Baca Fatihah mbe dalilne? Burung dengan sembahyang. Masa harus bedalil selapuqanne? Ino tugasne para ulama jelasang ide, ne dalilne jemaah. Lamun ide, pertama kumbekne karena ide sibuk leq bangket. Kedua pegawean de lueq, apalagi ide mayoritas ite tukang oan kan. Bener kamu tepetain ide dalil buteng, dalil ruku, dalil sujud, dalil baca kabirang. Beurung ide sembahyang, masa de peta dalil dia tu de sembahyang? Hai ini. Jadi para ahli sejarah, para ulama-ulama ahli sejarah sino, ya, sepakat ya, si ngeno bahwa Nabi dilahirkan tanggal 12 Rabiul Awal. Tanggal 12 Rabiul, bahkan bapak-bapak, hitungan bulan hijrah itu bukan dari Nabi. Lengan Umar bin Khattab terus namuli araq hitungan hijrah. Genande lengan Nabi laun, coba ketuan Wahabi no ke. Kalender Islam, hijrah ino mbe lengan ndeqne lengan Nabi. Hitungan bulan hijrah itu muncul pada masa Khalifah Umar bin Khattab. Berarti bukan dari Nabi. No. Terus na taoq ya tanggal 1 Hijrah itu sekian. Terus na taoq tanggal 2 Hijriah itu sekian. Ahli sejarah epen tugas ino. Ndaq kite mete dalilne. Perang Badak, Nabi perang Badak tanggal 2 Hijriah, mbe dalilne. Bedengan bodoh aran ino. Ini hati-hati. Ndeqne selapuqne harus dengadu dalil. Itu pada maraq de bejekat. De bejekat ite. Lamun siq leq dalil, mun de bejekat gandum kance korma, leq hadis Nabi. Lamun kepeng, kertas, emas kance perak, ndeq naraq kertas. Coba de petain dalil, araq ke dalil hadis, araq ke dalil Quran, si nyuruh ide bejekat ngadu kepeng kertas. Si nyuruh ide bejekat ngadu beras. Ndeq naraq, de sampe kiamat, ne karing due jelo kiamat, ndeq daging dete dalilne. Tapi apa kaduna para ulama? pendekatan hukum kaduna, turunan hukumna kaduna. Mbe kaduna? Pertama, ling dalam hadis, ya, Nabi, ya, bejekat ngadu makanan pokok. Nah, dengan Mekah inu makanan pokokna gandum kanca korma. Iya terus na bejekat, makana ite kumbe na terus ngadu beras. Ya, karena makanan pokok te adalah nasi. Paham ide na? Ini, maka mun meta dalilna jelas. Si paling julu gin tama neraka dengan Wahabi. No, jaga idene. Jadi ndeqna selamana harus dengan dalil hadis. Iya tenara ahli sejarah. Ahli sejarah ini tugasnya apa? Neliti tentang kejadian si laeq. Iya tu sampai simpulan ya bahwa kelahiran baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam leq jelo Senin tanggal 12 Rabiul Awal dengan pendekatan ahli sejarah. Masa ada beta dalil ne? Ini hati-hati. Paham ya bapak-bapak nih kan? Jaga. Ini selapuqna harus ngadu dalil. No. Jaga nih kan deh. Araq malik. Araq malik ya? Lamun ndaraq lanjut. Sekediq. Ya. Jadi, caranda bait hukumna bapak-bapak. Caranda ngambil hukum leq dalam agama sino. Pertama, bareh da buka leq dalam Al-Quran surah Al-Asr. Ayat ke-7. Ya, da buka leq dalam Al-Quran surah Al-Asr ayat ke-7. Apa ling dalam Al-Quran sino? Ini caranda bait hukum. Ya, "Wa ma atakumur rasul fakhuzuhu, wa ma nahakum anhu fantahu." Apa artinya? Apa saja yang datang dari Rasul untukmu, pada bait ya. Apa si datang dengan Nabi ente pada gawe ya ungkat dalil Quran. "Wa ma nahakum anhu fantahu." Apa si balaq na ite si Nabi, ya si Nabi ente ling Allah jauang ya. Ini Quran surah Al-Asr ayat 7. Apa yang para ulama? Berarti lamun ndeq naraq dalil bebalaqang, ndeq de kanggo jeraq gawe pegawean ino. Ya tuna dengan miaq ya ilmu tafsir. Ya terus nangeno miaq dengan ilmu hadis. Ya tu nembukuang dengan ilmu fikih. Ya tu nembukuang ilmu tajwid. Kenapa? Ndeq naraq dalil bebalaqang. Selama pegawean ino ndeq nang langgar syariat ling para ulama dan tidak ada larangan dari Nabi dan dalam Al-Quran, ndeq naraq alasan tan ndeq tekanggo gawe. Ya tu na lueq karangan tafsir, karangan fikih, karangan ilmu apa tajwid. Kenapa? Memang ndeq naraq dalil bebalaqang. Dan tajwid itu baik menurut agama. Tafsir ino bagus menurut agama. Bukuang Quran ino bagus menurut agama. Ini, jadi lamun de bedalil bahwa ndeq nawang gawe asi Nabi, coba de baca ya, leq hadisne. Lain leq zaman baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, ketika ne nurunang Al-Quran, Quran sino ndeq ne besambung. Coba de berita tulisan sahabat si asli. Ndeq ne besambung Quran ino, ndeq ne beda titik ketika leq zaman baginda Rasul. Leq zaman Khalifah Abu Bakar, Quran sino ndeq neman beda baris, ndeq neman beda titik masih. Masih alami maraq leq zaman Nabi. Angkaq lamun ndeq na apal para sahabat, jelas ndeq na gin tom baca. No. Piran ne mulai barisin Quran sino? Leq zaman Khalifah Utsman bin Affan. Ketika Utsman ngutus sopoq utusanne, leq sopoq raja, apa ongkatne? Muna dateng utusanku sine, jamin yana bagus. Laguq bacane tulisan ino baris bawaq. Bacane tulisan ino baris bawaq, sehingga muna dateng utusanku ini semateq ya bacaanne. Semateq ni utusan Utsman bin Affan, si raja ino. Langsung target Utsman bin Affan. Kenapa? Salaq cara membaca ya. Mula jagina baris atas, sehingga Bagus isiq layanin. Karena baca baris bawaq si raja ino puputan artinya semati iya. Langsung ino Utsman bin Affan kumpulangna para ilmuwan-ilmuwan sahabat si ahli ilmu. Terusna langsung suruq iya barisin Qur'an. Laguq ingetang ndeq neman bedue titik. Huruf ba ndeq naraq titikna leq jaman Nabi. Huruf ta ndeq naraq titik dua. Huruf sa ndeq naraq titik dua. Piran muli betitik leq zaman Khalifah Ali bin Abi Thalib. Tono toq muli betitik Qur'an sine. Padahal ini masalah agama. Sementara leq dalam hadis Nabi seberu, ya, sai-sai ngaraqang pegawean leq dalam agama ndeq naraq dalilna dengan Nabi, maka pegawean itu ditolak. Apakah bukuang Qur'an ini ditolak? Tidak, walaupun naraq dalil meno. Kenapa? Kena kemaslahatan umat. Ibu-ibu, bapak-bapak, endeq ne bebaris Qur'an ini toke de baca. Ne bebaris doang kesekatanne. Paham ya, dan enggak? Jagan deh, insyaallah mudah-mudah. Ini dalilne si pertama. Angkaq mun ndeq naraq dalil bebalaang, ndeq naraq alasanne ndeq kanggo maulid. Coba deh ketuan Wahabi nu, mbe dalil Qur'anna, hadisna, si balaq dengan maulid. Satu pun ndeq naraq. Cuman ya muni ngeno ndeq nawah gawe si Nabi. Jari ndeq na iya jari dalil te bahwa pegawean ndeq nawah gawe si Nabi, tu ndeq na kanggon. Bukan. Ndeq na iya jari dalil hukum. Ini hati-hati. Ino si pertama. Si kedua, Qur'an sine ndeq na muni wa ma lam yaf'alhu fantahu. Apa si ndeq nawah gawe si Nabi ndaq gawe. Enang ngene bunyi konteks Qur'an sine ndeq da kanggo maulid. Karena ndeq nawah ngene cara Nabi maulid. Enang ngene konteksna Qur'an wa ma lam yaf'alhu fantahu. Enang ngene. Apa si ndeq nawah gawe si Nabi ndaq pada gawe, enang ngene ongkat Qur'an, bedeq da kanggo maulid ngene cara ndaq kena Nabi ndeq nawah ngene. Ndeq da kanggo bukuang Qur'an kena Nabi ndeq nawah besuruq. Laguq apa ning Qur'an sino? Wa ma nahakum anhu fantahu. Apa si ku balaq ndaq gawe iya. Nengke pertanyaan, araq ke ndaq balaq dengan maulid? Ndeq naraq. Berarti dalil-dalil dengan Wahabi itu tertolak. Paham ya, dan enggak? Si kedua, suruq yang baca Al-Qur'an, hadis Imam Bukhari. Apa liran Imam Bukhari? "Iza amartukum bi amrin fa'tu minhu, wa iza nahaitukum an syai'in fajtanibuh." Apa si suruqna ida pada si Nabi enta pada gawe? Sembayang ida bapak-bapak zohor, araq dalilna ke? Araq, iya tu tegawe iya. No. Sembayang asar empat rakaat, araq dalilna ke? Araq, iya tu tegawe iya. Bejumat ida, araq dalilna ke? Araq, iya tu tegawe. Ibu-ibu, ya, lamun dah nikah harus naraq wali sekian, araq dalilna ke? Araq, iya tu tegawe. Wa ma nahakum anhu fajtanibuh. Apa si balaqna ida, ndaq pada gawe iya. Nah, nengke pertanyaanna, araq ke dalil balaq ida maulid? Ndeq naraq. Cuman Wahabi sino bedalil, ndeq nawah gawe si Nabi, ndeq nawah besuruq Nabi. Mula jamun tebebalaqang harus naraq dalil dengan. Ndeq na kanggo. Maraq misal, ndeq na kanggo nginem khamer, ne dalilna. Itu jelas. Lamun maulid mbe dalilna bebalaqang ndeq naraq. No, berarti Wahabi no perlu tobat. Paham ya? Ini perlu na tobat. Mudah-mudahan terbuka atine si Allah Ta'ala no. Mudah-mudahan kembali maulid. Nah, bareng-bareng sida ngerayang maulid. Nah, sade tobat si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini dalil, ini araq dua ini cukup jadi dalil deh. No. Paham deh, no? Jaga. Pedas dan kangen deh. Jaga. Lamun selapuqanna tebedalil. Ndeq nawah gawe asi Nabi nyelega. Pegawean ndeq nawah gawe asi Nabi. Bahkan ndeq naraq dengan gin bau lolos leq bid'ah sine. Ya, ndeq naraq. Ya tu Imam Asy-Syafi'i rahimakumullahu ta'ala. Taoq de Imam Syafi'i umur 7 taun napal Quran. Umur 7 taun apalna Quran tung dah sejus Imam Syafi'i. Kitab Imam Malik, kitab Al-Muwatta sino, taoq dah, ndeq neman bedait kanca Imam Malik, apalna kitab Imam Al-Muwatta berapa puluh ribu lembar. Ndeq neman bedait bareng Imam Malik, wah apalna kitab Imam Malik si Imam Asy-Syafi'i. Imam Malik dan ulama-ulama yang empat, seperti Imam Asy-Syafi'i, Imam Maliki, Imam Hanafi, kanca Imam Ahmad bin Hambal. Ie ngeno merayakan maulid sine adalah sunnah. Sai gaweq ie, gine mauq pahale, sai ndeqne gaweq ie, ndeqne umbe-umbe. Laguq bid'ah daku. Nah, ini kan keliru pemahaman hukumne. Nah, ini hati-hati. Jangan deh, insyaallah mudah-mudahan nasadeq ya pemahaman, ya. Apa aranne maraq bahasa Jawa no, semeton-semeton jari itu sing ndeqne nganggo-nganggoang no. Paham ini? Mudah-mudahan nebuka dadan insyaallah Subhanahu wa taala. Oh, ternyata masih dangkal pemahaman ilmune. Masih dangkal pemahaman agamane. No, masa sekelas Imam Syafi'i ndeqne gin taoq dalil apa muhdasatil umur sini tuna ngeno kanggo apa maulid? Masa Imam Nawawi sing ngarang kitab hadis ndeqne taoq hadis sini? Kan aneh aranne. Ini kan aneh aranne. Imam Nawawi pengarang hadis, Imam Turmuzi pengarang hadis, Imam Bukhari pengarang hadis. Kanggo dah maulid ini Imam Bukhari. Mun ndeqne kanggo, masa gina ngeno kanggo, ie pengarang hadis. Terus nengkan dengan sini wah ngarang hadis, ngeno ndeqne kanggo maulid, mbe de sadu? Mbe de pati nengke? Jelas ndeq teseka sadu leq dengan sing ngarang. Ndeqne ahli hadis, lamun Imam Bukhari ahli hadis, Imam Syafi'i ahli hadis, Imam Nawawi ahli hadis, Imam Maliki ahli hadis. Nyocok tesadu. Lamun guru-guru nengke no, ie bace kitab. Karangan imam sing nganggoang maulid tino bacane. Ah, ini. Cuman, girangne bace sepolong-sepolong. Ndeqne girang lanjutange. Ino kekeliruanne sekediq. Girangne bace sepolong-sepolong. Paham ya nengke? Ini jaga. Pada maraq misal, justru ulama na Imam Ibnu Taimiyah nganggoang maulid. Kemudian seorang ulama besar pendiri Nahdlatul Ulama, Imam Abu Hasan Al Asy'ari aranne, apa karena aku ndeqku kanggoang maulid. Laguq si mbe kenane maulid si mbe? Maulid si leq dalemne araq kemaksiatan. Mbe bejoget-bejoget, ide nyetel dangdut. Bejoget-bejoget, ide nginum-nginuman keras. Jelas itu maulid yang dilarang. Lamun sino jelas itu bid'ah dolalah. Laguq de maulid de ngumbe? Pertama apa nggak ada maulid? Pertama, apa ling-naling pembawa acara, untuk lebih barokahnya acara kita ini, mari kita buka dengan sama-sama melafazkan basmalah. Baca bismillah, you know, hadis Nabi besiruke, hadis Nabi. Bahkan sai-sai gawe pegawean ndeqne awalin si bismillah, bahwa akto ling hadis Nabi, gin ndeqne kena terputus amalne. Berarti baca bismillah sino adalah perintah Nabi. Si kedua, maulid ino de ngumbe tono, baca selawat. Mbe dalilne? Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Araq dalilne. Terus, si ketelu, peringatan maulid, urean pengajian-pengajian, mbe dalilne? Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajah. Si kedua, mbe dalilne leq hadis, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslimat. Berarti segala aktivitas leq maulid sino araq dalilne, cuman terbungkus dalam satu kegiatan. Ino kenane ndeqne kanggo si Wahabi no. Laguq Wahabi no yang ngantok. Ye tuh kok ngeno, ye lalo ngaji leq Mekah, ye keto-keto mangan leq pondokne. Uleq-uleq araq due hadis jauqne. Apa? Hadis membid'ahkan kanca hadis nyirikan. De lalo ning kubur syirik daku. Masya Allah. Laguq nengke kendaitan dalilne pada lalo yang aning kubur. Tobat Wahabi no nengke separo. Apa tobat tangga separo pegaweanne tobat wah. Karing maulid ini deman di dalilne. Mudah-mudahan leq kelemine wah te si buka angan dalil Quran sine ne pada tobat jemaq bulan mudi ne maulid milu Wahabi no. Paham ya? Ini dalil Quran ndeqne ling ulama. Ini hati-hati nengke. Paham dah nengke? Jaga, insyaallah. Karena wajib telurusang dengan si bengkok, wajib tebenarang apa si kebohongan-kebohongan leq dalam agama Allah. Ndaq kita tedoq. Mun de tedoq justru paranne pegawean dene salaq si anak jarin de jemaq. Hei, tetune mangku bid'ah yang gawe maulid ini. Bende dawah ngenone dalil ngeno anak jarin de. Puputan tedoq ide Wahabi no ngeno bid'ah maulid. Bid'ah jaja maulid. Gegodoh bid'ah. Opak-opak bid'ah. Cerorot bid'ah. Masya Allah, mengharamkan yang dihalalkan Allah itu bisa membuat kita keluar dalam agama Allah. Hati-hati, ndaq ke haramang apa si halalang si Allah. Dengar yang beketuan le ibu-ibu, si ngarang maulid, cerorot halal atau ndeq? Halal atau ndeq cerorot no? Gegodoh halal atau ndeq? Mbe dalilne Wahabi no ngaramangna? Ndeq naraq. Karena haramang si Wahabi, berarti Wahabi no yang ngantok baca hadis. Oke, hati-hati dengan keadaan dah. Jaga, insyaallah, mudah-mudahan. Ai, lagu wah jam 9 ini. Ya, wah sejam setengah wah. Ya, mudah-mudahan araq dah kena dosulang julu ke. Coba julu. Araq ke? Araq dosulang ke? Araq. Mun ndaraq biyo ke. Ya? Si mbe sebenarnya ita si turutna sine. Sementara mangkat si beru araq marana tanggal 2, tanggal 7, tanggal 8, kan ngeno. Jadi semua tanggal ini perbedaan para ulama ndeq naraq naoq tanggal lahirna. Sehingga Nabi ndeq nawah memerintah ita gawe kelahiranna, inolah kok nabalaq ita pada gawe. Ya. Jadi ngene, kan ini teberbeda maulid. Araq tanggal 8, araq tanggal 12, araq tanggal 7, araq tanggal 23. Kan te ini berbeda berarti tetune dengan Wahabi no, ndeq naraq dengan no. Bukan. Terus udah berbeda-beda. Coba deh kita, kan pemerintah te, bahkan pemerintah Arab, de baca ya, tiang baca leq dalam apa arane majalah si terbitangne si dengan Arab sino, tiang baca bahwa tanggal 12 Rabiul Awal ino nengke, peringetinne si anak Raja Salman, Muhammad bin Salman nengke ini sebagai bulan kelahiran Nabi. Coba nengke ada baca sejarahnya. Jadi nengke leq Mekah ino gine maulid dengan. Iya tu napiaq tanggal 12 Rabiul Awal ino liburangan dengan sekolah karena sepakat para ulama ino tanggal lahir Nabi. Laguq kumbeqna kan maulid tanggal 8, bemunde bareng-bareng maulid tanggal 12, burung ide ngundang tuan guru ento, selapuqne ento no maulid. Nengka misal dasa Montong ite maulid tanggal 12, dasa Nyiur 12. Bemaulid tu seesa, terus sai gin ceramah. Ke, iya tu perlu atur jadwalne, anteqne mau dateng penceramah de. Kan lueq aningne maulid. Paham ya, no? Jadi bukan berarti karena ndeqne taoq tanggal lahirne terus de maulid macem-macem, bukan, anteqne mau dateng dengan si teundang. Coba nengka rata-rata tanggal 12 de maulid. Dasa Nyiur maulid 12, Asmalang 12, Pondong Lauq, Pondong Daye 12, Gapuk Daye tanggal 12, rentak ite ino, jelo ino te maulid, sai de undang terus. Terus mamiq maulid leq gubuk, kena bagiq nyake. Sai de undang, terus tiang maulid tiang leq balen tiang. Ustaz Dikin maulid leq gubukne. Ya? Paman maulid leq gubukne. Sai ceramah terus. Ya, terus na atur jadwalne. Ya, tu nono para ulama kanggo da nginget kelahiran Nabi tanggal pira pun. Angka ndaq ne leq bulan Rabiul Awal ini doang toq teinget Nabi ente. Leq bulan-bulan si lain pun tetep inget Nabi ente. Cuman kumbeqne terus teingetang ya, karena momen kelahiranne leq bulan ini. Maraq Nabi ente leq ketika ne uleq leq Mekah. Leq Madinah, ketika ne uleq perang Badar, ndaitne dengan-dengan Nasrani no kenyakane puase Asyura. Beketuan Nabi ente, "Wahai dengan Nasrani, ape puase yang de ini sudah pada puase?" Apa jawabne? "Tusku puase siq syukurku bahwe leq jelo sine tao Allah nyelametang Nabi Musa kance kaumne. Dait leq jelo sine tao Allah nenggelemang Fir'aun kance pasukanne. Terus ape leq Nabi ente? Aku lebih berhak meringetin jelo sine ketimbang ide. Ye tune suruq ite puase Asyura. Coba de bayangang, Nabi ente doang peringetinne kelahiran, kejadian siq terjadi leq Nabi Musa. Masa ite siq jari umat siq paling mulie, ndeq naraq muliayan siq ite siq umat Nabi sine, ndeq naraq muliayan siq Nabi ente, ndeq tegin ingetang kelahiran Nabi ente, kan ini arne keliru ite. Nabi ente doang ingetangne kejadian siq terjadi leq Nabi Musa. Nah, badaq ite isyarah bahwa Nabi selalu ngingetang kejadian-kejadian masa lampau. Nah, ini hati-hati. Nah, kejadian siq paling beleq, siq paling mulie, be ndeq naraq selain kelahiran Nabi ente paling muliene. Nah, ie tidak ingetang leq bulanne, anteqne, momenne paling tepat, tengingete, betene leq bulanne sine. Masa de ngingetang bulan kelahiran Nabi, laun leq Zulkaidah? Ya? Masa de meringetin Maulid Nabi, kelahiran Nabi ente, leq bulan Muharram? Ini, ie tu de leq bulan Rabiul Awal, tu de ngaraqang Maulid. Apa makna Maulid? Toq waktu lahir Nabi ente. Mbe toqne lahir? Be leq bulan Rabiul Awal. Ie tu de ingetang leq bulan Rabiul Awal. Adapun keingetante tipaq Nabi, bener tetep ndaq ke leq bulan ini doang toq teinget Nabi ente. Paham deh, ne? Insyaallah, mudah-mudahan. Ke, araq malik.